ti PALLOT ket nabayagan na paset ti kultura dagiti Pilipino. Rumrumwar na buwangay daytoy sakbaypay iti pre-colonial period. Daytoy ket nang rugi nga naiwayat kas paset ti pannakidanggay, pannakipagragsak, edi sabali a tao aglalo iti fiesta. Dito'y nga adda ti duwa nga kawitan na manok, amay galutan tinatadem a banag iti sagrada, wenno iti mawawagan atari. Kalpasan na kadito'y nga agsabong wenno aglaban dagitoy, kenno sa sinno ti matay, wenno umuna saan na akabailanen a lumaban, ket isu iti maideklarar a maabak. Dagiti meta tao nga agbuya iti galyeraan, ket agpalut da, wenno agtayada babaen ti kwarta. Idinabuangay daytoy, rumurumara basit laeng nga kantirad ti irwar dagiti mamalot akas sa pannakipagragsak laeng. Nupay kasa, edi panagtulitid ti panawen arig agtultuloy a dumakdakkel ti kwarta nga itaya dagiti tao, aging ga maibilang daytoyan akas may sa asugal a pakaad-adikan dagiti raduma. Imbes sa pagragsakan laengen, ket napagbalinan a wagas a pamunganayan ti gura ti maysa a tao. January 1, 2026. May sa lalaki iti sitio Sinigpit, Barangay Karay, iti ili ti Nueva era ti rimwar ti pagtaenganda. Iti pasado alas 6 sibiga. Nabigbig daytoy ni Mr. Emerson Bautista, agdawen ti 34 na asawaan, maysa nga karpentero, ken maysa a mamalot. Basari ti pamilyana nakadawyan ni Emerson nga agriing tinasapa, tapnon mapanagiwayway ti tarakenda abaka. Kunana ati kabigatan ti Enero 1 ket inggidan ni Emerson nga innala dahiti basura datap ni Beleng, ken kalpasan na ket agisimpan na ti tarakenda. Naglugan ni Emerson ti kurong-kurong, ken inkarga na dagiti basura iti sidecar tinasao nga behikulo. Kabayatan a dumaldaliasat ni Emerson iti dalan nga agpaamyanan na direksyon, ken ditoy MAIPAGAROP nga adday tinang sabet ken kuana asaan na may bigbig nga individual, ken ditoy kelaat a pinaltugan na isuna. Awan ti insigita nga nasdaaw karigiti putok ti paltog. Aglalo karigiti residente nga sireg iti lugar, gaputa ti pag-aamuda, ket daytoy ket manipod laeng iti uni iti nasagyatan na paputok. Nopay kastan naklaat dagiti residente apaman na makita na ni Emerson nga nakadasayan iti kurong-kurong na nga awanen ti puot na kaya nagdigdigusan iti bukod na at dara. Insigida nagkidaw ti tulong, dagiti nakakita ken kuana ken naitaray daytoy iti Rural Health Unit iti ili ti Nueva era. Ngayon naiyakar iti balay pagagasan iti ili ti Marcos, ken ito'y naideklara akas dead on arrival. Rumrumwar iti post-mortem examination na napaltugan da ito'y iti sumagmamano at daras iti ulo ken barukong na arason ti Pannakatay na. Inimitbiyang ti Philippine National Police. Dito'y ang nakarekobreda ti 3 a kapsula ti bala, ken dito'y nga nadeterminar nga tinausara paltog ket kalibre 45. Nasakit tinakep ni Mrs. Bautista itinapasamak ti asawa na. Kuna nang awan ti ideya na, amabalin nga rason no apay ang mapanunot ti maysa nga individual apapatayen ti asawa na. Inladawan na daytoy kas maysa nga nasayaat nga individual ken awan ti kinaap-apa na. Sir, sigun ti mi. Nilakay ko sir kat nasing putsuna kasi teko na han nga ginom, han nga sigarilyo. Then, awan mat pinaririnig na. Nakinasaya at tipada nga tao, sir, kinatulong. Ada kanya may talugadi nga gasawa dayta. Amo ti kaaduan. Pero, so nga nagrugat, sir, nga panulutan mo, ano ba talaga? Pero, kasi no, teko na panakiriri, wano panakisubang,
Awan sir, kasi naurnos da. Ulitin nga pamilya. Iti bayad daytoy agatap isuna. Amabalin nga iti pannakipallot ti asawa na. Iti mabalin na rason iti napasamak a pamaltok. Inbarad na nga iti makalawas. Mamindwa nga daras daytoy nga mapan makipallot. Aglalo iti aldaw ti Webes ken iti Domingo. In pakaamuna nga darag iti naudi a bulan ti tawen 2025 at darag iti gundaway nga alis so ang makaunget tila kay na. Aglalo iti nauna nga anak na no nabayag daytoy ang makaawid na mapan gumatang ti ipakan ni Emerson karag iti manok a pagpalot na. Inbatad na nga no makasiknan ti pagpalot na ket saan da nga pagsasaritaan nga agasawa gapot saan nakakayat ni Emerson nga agunget daytoy. Pero, di nila ang ti ano na, di nilang habit na talaga ti, makikita mi nga reason na. Di pa panakipalpalot. Iso na nga min circuit ano eh. Silent iso na no anyaman ti ano na. Haan na nga ibaga pulos kanyak. Kasi amo na di ugali. Iso nga haan nga agibaga kanyak apulos sir. Umada damagom. Adula amin kas dayso na. Kasi no daduma sir no mapanda. Ada time nang masapad ang rumwar, ada time nanton nga parbangon nino sumangpet da kas day sir. Api nagladaw kayon kun naktulat ta kanyan kasi siyak sir hang ko kaya tinagulo nga panagbiag kajay. So namabalbalin han ko kaya nga dadeti pag sinungbatan mi man no anyaman kasi haan ko kaya tikas zay. Tikayat ko tinaumos naragsaklat ta nga pamilya. Hangumot lang nga na mga kadzay sir nga kastoy, ti mapasamak kanya na. So nga po nung pagbaga mo sir, kan iso na nga, ala, ijam deta kas nga obrayo, kung kanak sir, ganyan na. Kasi diti amo, makadanto time na angas, kung tumala pakalalaam di kita, kung kunak. Hindi ka pala data ang panagubran, kung kunak kanya nandado may di ko sir. Di sir, tay nagduma, sumugkar iso na, sumbat na kanya, mo kasi nga bagbagaak. Kasi awan na tiya na sir, nga ano, nga kinarili na, uno na kabasbasula na din, mi awan mo sir, ti ambok na talaga. Kalpasan di sumurog kumurang 5 alawas. In pagamo ni Police Captain William Sotelo, the Chief of Police of the Philippine National Police iti Iliti Nueva Era, ababayan iti panag-investigada ket addan tina-establisar da a suspect karay tuya kaso. Kunanang idilaing January 20, kaya't nakaipilan dagiti otoridad ti kaso iti piskalya, ken iti agdamak iti uri dalaing ti agbalin nga desisyon ti korte pakaseknan daytoy. In bulgar ti hepe at tirumrumwara motibo ti krimen, ket kapu iti tsupe when game fixing. In barad na, nga itilaing Calabes ket nagturong ni Emerson iti probinsya ti Ilocos Sur tapnon makipalot. Dito'y rumrumuar a 30,000 pesos ti premyo ang mabalin a pangabakanda. Kapu iti gagem ni Emerson na mangabak ken maala tinasao nga kantirat. Dito'y may pagarop as sinaritaan na dagiti akintaraken dagiti aglaban na kawitan tapnon maipasigurado nga titayaan ni Emerson ti mangabak. Segun iti hepe kastoy iti napasamak. Ngem tidakis na daytoy nga inaramid ni Emerson na PANAGSWITIK ti pannakipallot ket naamuan ti management ti galyaraan aray to'y meten ti may pagarop arason no apay ang nagsarakda iti gun for hire amang papatay ken kuana. Gaboy ti daytoy ibilangen ti Philippine National Police ang nasulbaren daytoy a kaso. Oo, sir, actually, naka-establish kami iti investigasyon mi, kata nakaala kami iti mangitutu, kada iti alleged nga gunman, kaya naipila tayo nga iti kaso, iti Office of Prosecutor's Office, iti pa ilang January 20, no, Jack na mariro. So, dahil piskal yan, dahil kaso tayo, yung oray lang na po, sumbat. Dahil suspect tayo, dahil nga pamantok. Anong connection, amo no relasyon na sir, kada ito yung nagbali na biktima? Ako magkititi relasyon dang, dahil
suspect ay talaga nga isunan kita gun for hire namin, sir. Okay, so gamante pa na umano ang nga motibo, sir. Timotibo na sir kada nga ro game fixing iti PALLOT. Akas inamin meten di kadwa jinatay nga kasyati aramid da nga game fixing da iti PALLOT. Okay, so po dito sir nga na-identify tayo iti akin aramid dito may bilangatan nga case close iti dito yung kaso. Yes sir, case close isunan, case solve isunan, damat na ipila tayo nga kaso kada damat iti subjected or data suspect tayo nga nipila iti kaso kanya na. Kabayatan na itibayat na ito yan napasamak in pangamo ni Mrs. Bautista nga ikarkarigatan na nga awaten da ito yan napasamak itilakay na. Kunana kasapulan na ti agbalina na tibker gapot na adapay ti duwa nga anak da kaya ni Emerson nga agkasapulan iti suportan na akas ina kasameten akas maysa nga ama. Namnamaan na nga nagitoy nga anak na nga padakkelen na nga agmaymaysa ket saan da nga matawid ti ugali ni Emerson nga amada a PANNAKAPAPATAY. Ano kaya't nga nayunan nun, sir? When kailangan ti hustisya. Pero ti ko na, awan iti tao ti pamalas, sir. Ni Apo Diyos ayan ti pamalas. Amo ka ni Apo, sir, kat ni Apo Diyos, ada na pintintas nga plano na para kada kami. Di siya nakakumkumpot, sir, eh. So nga, ikarkarigata anak, sir, nga awatan. Nakakarigitido nga anak ni. Kami kararag ko, idagawat ko. Tapos napay lang ko matarigitido nga anak ko, sir, katawan makatawid. Natakas ng inubobrada nga nagpalpalit, sir. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agniera, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information basta radio. Bombo!